hami sian na tolu punguan i ma Raja Toga Manurung, Toga Raja Sirait dohot Toga Raja Butarbutar, pasahathon selamat ulang tahun ma di hahadoli nami Naposo Sitorus boru bere se-Kota Batam na pa-26-hon. Sai anggiat ma tutu marhite pesta na binemuna on lam tu sadana rohamuna, lam tu majuna punguanmuna on, asa tarida hamu di Pulo Batam on. Naeng paherbang tangan, pangial gonting ma hami di pogu ni alaman ni naung pinatupa ni hasuhuton dison. Adong do hata ni situatua na mandok, gorga ni batu ruma dibuat batu hula, hami naeng manortor bahen damang ma gondang mulamula. Jadi saonari pe naeng marsomba ma hami tu Amanta Pardenggan Basa i, sitompa hasiangan, sigomgom parluhutan, silehon aek na tio naung tangkas di banua. Jala las dison ma sombasombaon nami muse sahala ni amanta raja dohot inanta soripada. Songon Tinahon na mual tio binahen tu panuhotang, baen damang ma gondang sitio-tio, laos padomu damang ma tu hasahatan.